Kommuneqarfik Sermersuup aningaasaqarnera nakkutigisaajunnaarpoq. Nukipparujussuit atornikuuagut, aaqqiissuteqarniarsaralugu taamaammat nuannaaqaanga. Sapaatip akunnerani nutaarluinnarmi ukiumilu nutaarluinnarmi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmit sukannersumik nakkutigisaajunnaarpoq. Tamannalu borgmesterimit nuannaarutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup sukannersumik nakkutigisaajunnaarnera borgmesterip nuannaarutigaa. Nukipparujussuit atornikuuagut, aaqqiissuteqarniarsaralugu taamaammat nuannaaqaanga. Aamma soorlu tatigineqaqqilersutut nalunaarnertut ikkami. Kommuneqarfik Sermersooq siorna februar 24-anili aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmit sukannersumik nakkutigineqalerpoq. Patajaallisarnissaanut. Tamanna pillugu marsimi kommunalbestyrelsi immikkut ittumik ataatsimiitsinneqarpoq. Una ilungersunangaarmat aaqqiissutissanik eqqarsaqatigiittoqartariaqarmat. Taamanikkut pisortaqatigiit suliakkerpagut annertuumik pitsaanerusumik aqutsinissamut sakkussatsinnik piareersaasioqqullugit. Kommunip aningaasatigut inissisimanera aaqqiiviginiarlugu immikkut pilersaarusiortoqarpoq. Ingerlatsinermut aningaasaqarnikkullu aqutsinermut pilersaarusiortoqarpoq. Missingersuusiornermullu malitassaliortoqarluni. Politikkikkut taakkua najoqqutassat aalajangersukkagut maleqqeqqeqqissaarneqarnissaat ullut tamaasa ukioq kaajallallugu qulakkeertussaavarput. Kommunip Namminersorlutik Oqartussanit sukannersumik nakkutigisaalermat qaammatikkuutaartumik missingersuutinik tunniussisarnissaa piumasarineqarpoq. Tamannalu massakkut atorunnaarsinneqaraluartoq. Qaammatikkuutaartumik naatsorsuutinik suliaqartitsisarnerput taanna nangissavarput, takusinnaagatsigu sakkussatsialaasoq, soorlu aningaasaqarnikkut pissutsit arlaannut ilimaginngisamut sangoriataarsimassappata taakkua ima uuttuutaasinnaammata taanna suleriaaseq attatiinnassavarput. NunaMinerals A/S-ip oqaluttuaannanngornissaa pinngitsoortinniarlugu Namminersorlutik Oqartussat annaassiniarnialerput. NunaMinerals A/S qanoq naleqarnersoq avataaneersunit piffissami matumani nalilersorneqassaaq. Tamatuma kingorna ingerlatseqatigiiffiup ingerlaqqinnissaa qulakkeerniarlugu januaarip ingerlanerani immikkut ittumik ataatsimeersuartoqassaaq. Ingerlatseqatigiiffiup ukiorpassuarni atuunnissaa qulakkeerniarlugu annaanneqarnissaanut pilersaarutip iluatsinnissaa qilanaaraara, naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiuutitigut nalunaarummi oqaaseqarpoq. Nunatta Danmarkillu Issittumi pissaanilissuartut inissisimanissaat illersornissaqarfiup nukittorsareeraa Danmarkip illersornissamut ministeriata Nicolai Wammenip oqaatigaa. Taama oqarnera Uffe Ellemann-Jensenip isornartorsiuineranik aallaaveqarpoq. Venstremi siulittaasorisimasaata Danmarkip Issittumi pimoorussisariaqarneranik piumasaqarpoq. Illersornissamut ministerip Nicolai Wammenip oqaatigaa illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi 2013-imeersumi taannarpiaq pillugu immikkut aningaasaliisoqareersoq. Issittumi nakkutilliinerup nukittorsarneqarnissaa pillugu nalunaarusiap upernaaru naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa kattuffinniit kusagineqarpoq isumalluarfigineqarlunilu. Kisianneqartinneqarluniluaasiit. Kattuffiimmi ilaasa oqalugiaat 25 missaannik sivisussuseqartoq amigaateqartinneqarpaat piviusorsiunngitsutullu nalilerlugu. Suliffeqarnermi ilanngaat pillugu aalajangersimasumik siunnersuummik tunngaveqarluta suliaqassaagut. Sulinermut ilanngaatip eqqunneqarnissaa Naalakkersuisut sulissutiginiaraat Naalakkersuisup siulittaasuata Kim Kielsenip oqalugiaammini oqaatigaa. Taamaaliornikkut sulinerup imminut akilersinnaanerulernissaa innuttaasullu sulerusussuseqarnerulernissaat anguniarneqassammata. Taamatut anguniagaqarneq SIK-p siulittaasuata ajorinngilaa kisiannili. Perinngilara. Sulinermut ilanngaatip eqqunneqarnerata kingunerisaanik suliffissaaleqineq appassasoq. maannakkummi suliffissaaleqisut 3200 missaaniipput. Taassuma eqqunneqarnerinnaatigut suliffiit amerlanerusut pilersinneqarnavianngillat. Nunatsinni utoqqalinissaq nuannersuussaaq. Soraasattugut. Tassami utoqqalinersiallit tamarmik aapparisap isertitai apeqqutaatinnagit utoqqalinersiaqalernissaat saniatigooralugulu isertitaqarsinnaalernissaat pitsanngorsarneqassasoq Kim Kielsenip oqaatigaa. Utoqqaallu tamanna horaartuutigaat. Isumalluartippakka utoqqaqatigut. Inuppassuaqarami atugarliortunik utoqqarnik. Annermik aappari taakku eqqarsaatiginerullugit. Utoqqaammi inooqatigiit aningaasatigut atugaat oqimaatsoq utoqqartatta ilaannut ulluinnarsiutaavoq. Misilittakkakka oqimaaqaat taama oqarsinnaavugut. Tassa imaakka massakkulluunniit illumut taperinnaarpaatigut. Taava aningaasarsigaangat soorunami bankipereerpoq. Tassa aappama tigusisinnaassavai 300-400. Tassa benzinimik atissavaat taakkua. Amigarujorujussuartillu qaammammut. Inuuniapiloqaagut taama oqarput. Oqaatigisagullu ilumoorutissavagut oqarlu kisimi sulissanngilaq. Neriuppunga eqqartussagaq aamma eqqartunngitsoornavianngilaq tatigaarput eqqartussagaq neriuutigeqaarput. Naalakkersuisup siulittaasuata oqalugiaataa 25 minutsinik sivisussusilik sorpassuarnik anguniakkanik imaqaraluartoq Sulisitsisut pisortaat amigaateqarpoq. Det, vi synes, vi mangler i koalitionsaftalen også. Oqalugiaammi politikkikkut aalajangiisoqannginnerani misissugassat sorpiaat ingerlanneqassanersut oqaatigineqarnissaat amigaataasoraavut. Politikkikkummi aaqqissuusseqqinnerit sukumiisut ilungersunartullu ingerlanneqannginnerini paasissutissat pissutsillu piviusut sukumiisullu atornagit ingerlanneqassappata. Taava politikkikkut aalajangiinerit siunertat uniorujussuarlugit kinguneqaratarsinnaasorivagut. Piniarnermut allagartartaarneq ukiup nikinneraniit 50 koruunimik akisunerulerluni 250 koruuneqalerpoq. Tamannalu allaffissornermut ingerlatsinermullu aningaasartuutit naatsorsuutigisaniit amerlanerunerannit peqquteqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup eqqaasitsissutigaa nittartakkat sullissivik.gl aamma Business Greenland.gl atorlugit pisanik nalunaarsuisoqarlunilu piniarnermut allagartamik qinnuteqartoqarsinnaammat. Taava naggasiutissatsinnut. Sanigorsarneq imminullu allanullu nersualaarinninnerulerneq peqqinnerulernissarlu tamakkuupput ullumi naapitatta ukiumi nutaami anguniagassaasa ilaat. Ukiortaaq aallarnerfigalugu assigiinngitsunik anguniagaqarusuttoqartarpoq. Aalajangerpunga, sanigorsartariaqarsimasunga. Imminut nersualaartalernissaq. Tassa imminut nersualaarluni aamma inuk qaffassaataasarami. Massakkut anguniagarivara ima peqqinneq. Anguniakkallu inuunerinnerulernissamik tunngaveqarput. Timersuunaavinnikuugama taava timi ilisarisimalluarlugu. Taava malugisalerakku qasiasukuluunngoqqallunga. Taanna pinerullugu taavalu aamma peqqinnissaq pinerullugu. Aammalu pujortassaarnikooriarama nerinarsisoornikuugami. Taannartaa kingunipiloqartilaarakku. Iluaqutigissamaarpara soorlu nukissaqarnerulissallunga. Nersualaarinnittarneq inoqatimut. Aamma taanna atorluarnerusallugu eqqarsaatigivara. Tassa utoqqanngulerama 75-iliissaagama ima arpallunga aallartittarnikuuara. Taamaaleriarlunga tassa aamma tupa ajannikuullugu. Angusaqarluarnissarlu qularutissaanngilaq. Tassa angussavara, anguniagaqaraangama angusarpara. Qanorluunniit imminut neriorsorpunga aamma anaanakkukka ataatakkukka unammillernikuugakkit. Planiliillutillu sapaatip akunneri tamaasa uuttortartalissuugut. Tassa 10 kilo katattariaqassavara. Ajornarnavianngilaq. Taava nersualaarinninneq ilaa taanna puigortoortaratsigit. Taava uanga taanna siunissami tassami ukiut 2015 atissamaarpara taamatut. Tassa taamatut anguniagaqartarneq iluaqutigisarpara. Qanorooq naatinnagu qilanaartutitut oqaatigisinnaavarput Sisimiuni pissakilliortunut juullimi ikiorsiisarneq tassuugu tamassami sammineqassammat. Aammali isiginnaartartut assiutaat mitaarfimmut tunngasut takusaqarfigisinnaavasi. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnullersuarasi.